Kréditu Uniaun Furak aban iha liman rasik Falira hala'o asembleia ba dala ualu. Ao mesmo tempo hala'o aniversáriu ba dala 10 ne'ebé ho tema Haforsa Kresimentu Ekonomia ba Membru ho Família, ne'ebé realiza iha sábadu loron 22 fulan Fevereiru tinan 2025 iha salaun Federasaun Kooperativa Kréditu Hanai Malu, Bairru Pité, Dili. Prezidente Falira, Fernando dos Reis, asembleia ba dala ualu ne'e ho objetivu atu hamoris no kontribui másimu ba iha kooperativa. Aleinde ne'e, atu fó sustentabilidade ba membru sira, nune'e mós atu dezenvolve setór ekonomia iha Timor-Leste. Ami halo asembleia ba dala ualu, depois de aniversáriu. Ami-nia objetivu nafatin katak atu habelar ekonomia família, atu hamoris kresimentu ekonomia ne'e, fatór determinante ne'e maka tenke kontribui másimu iha kooperativa. Se Falira nia objetivu prinsipál ne'e maka atu fó sustentabilidade ba membru sira, em termos de ekonomia. Ida seluk maka atu dezenvolve setór ekonomia iha Timor. Tanba fatór determinante ida mós maka kooperativa. Membru ativu ba tinan ida-ne'e, tinan kotuk iha 917 ativu. Ho kresimentu, membru aumenta ne'e 199. Ne'e maka aumenta iha tinan. Agora ami objetivu katak, ami-nia mehi katak depois de tinan ida-ne'e, ami bele arranka to'o iha 1500 membru. Ne'ebé mak sei bele tama iha tinan ida-ne'e, espetativa kooperativa ne'e. Agora, iha parte ne'e maka katak, esplika katak, aleinde membru barak, ami mós garante kualidade ba kréditu ne'e rasik, liuliu oinsá mak bele motiva membru sira, em princípio, atu rai husi kooperativa. Ami la'ós insistente katak la'ós atu hatama membru barak, la produtivu. Ami hakarak membru sira produtivu, nune'e bele hasa'e sira-nia rendimentu família. Atividade ne'ebé iha maka sira empréstimu pesoál sira, depois de sira rona rendimentu, depois de balu ba rai, balu ba iha negósiu. Maibé ami iha produtu balu sira ne'ebé maka iha balu la'o. Liuliu ba empréstimu sira ne'ebé boot sira, ami plafon ikus 15 mil. Agora, 15 mil ho funan tun, 2%. Entaun, iha produtu lubuk ida maka ami oferta fó ba membru sira, maibé barak depende ba sira-nia proposta. Oinsá mak sira bele konsolida sira-nia finansiamentu, oinsá mak sira bele hala'o. Tanba dala barak depois de kréditu tiha, sira empréstimu, maibé kréditu ki'ik ne'e sei no di'ak. Depois de kréditu sa'e boot, boot, entaun sira-nia kapasidade atu jere tun uitoan, entaun impaktu ne'e maka kréditu mate. Nia fundu 6 mil e tal, 400, 6 mil e tal. 64 mil e tal maka iha, ne'e total equity ne'ebé ami iha. Iha fundu ne'e, fundu sira-ne'e, nia progresu la'o. Ita temi ida ohin ne'e, misalnya nia osan ne'e barak ba iha membru nia liman, agora ne'e sei tula hela oinsá. Hanesan ohin ha'u hatete katak perspetiva ami-nian mak oinsá mak bele hamoris kooperativa ne'e rasik ho sustentabilidade mak bele ami-nia visão. Poupansa obrigatóriu ne'e, voluntáriu, depende membru ne'e hakarak mai nia osan hira. Se nia hemu nia hakarak mai, ami la taka, la fó limita ba ida-ne'e. Enkuantu totál membru ativu kooperativa ida-ne'e iha tinan 2024 hamutuk 917. No iha tinan ne'e, tarjetu membru tenke to'o 1500. Portantu, iha aniversáriu Falira ba dala 10 no asembleia ba dala ualu ne'e, fahe mós prezente ba membru sira liuhusi dada rifa. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.